E sa che maridaso che go fato mi? So ndà via da casa sensa tor gnanca un goto de acua, parché gerimo povareti, no gavevimo gnente, gnente, gnanca un goto de acua. E semo ndai sposarse. E gavevimo un cavalo, noaltri, me pare, e altro. Col cavalo, un saco de paia soto el culo, montai su a careta e semo ndai sposarse in quatro. Basta. Dove? A Lughignan? Lughignan, sempre Lughignan. Semo ndai sposarse, semo vegnui fora, semo stai verso Casal e na piova. Na nuvola, e semo ndai drento da un certo Rosina a Casal. Sì. Semo ndai par Casal parché dopo noaltri semo ndai Preganziol a ciapar el tram. Na volta gera el tram. E alora semo ndai Venesia. Mi, me papà e un fradel. E che altro me fradel, el gaveva na casa de cavai, no? E tal ora vegnea torme Treviso. E semo ndai Venesia. E go ocià da fenestra. E mai bevù gnanca un goto de acua, mi, siora. Semo stai là, su sta ostaria, finalmente un goto de acua. Dopo semo ndai fora a caminar, finalmente le 3:30. 3:30 ghemo ciapà l'autobus, el coso, sto tram, e semo rivai a Treviso. Semo ndai a caminar par Treviso, che, semo rivai a Treviso che gera sui, in setembre, cioè, ciaro, le 4. Se ga sposà che giorno de setembre? El sabo. El 1° setembre. Ah, el 1° setembre. El 23. El 22 compì i ani. El 1° me go sposà. Gera pena de 9 ani, el 1°, e insoma, e camina su par Treviso, che se no vegni scuola, sensa ndar gnanca drento in ostaria, bever un goto de acua, gnanca se ocoreva ndar a urinar. Vedi in che condision che gerimo. E dopo, cosa gavemo fato? Gera scuro, me papà me ga menà fin su a strada del canceo, semo desmontai, semo ndai drento, el ga verto a porta, e gera un ciareto cusì, gaveva un piato e un cuciaro par omo, e na pignatea da 2 litri, e alora el ga parecià mezo chilo de carne. Alora a matina semo su, meso su mezo chilo de carne. E alora ghemo magnà, e dopo lu el me ga portà un maro de roba cusì da giustar. E me ga butà sora a toa. E ghe semo parecià de roba par ndar a lavorar stasera. Ora a sera l'è ndà a far note. A Toso. A Toso stava su a note. Capìo. E cusì so stà là sentà, finalmente l'ora de sena, a pareciar la roba parché ndar a lavorar. E da che me ga menà là, no son più mosa da chela casa. Tuti sti ani, mosa par ndar a lavorar, par ndar a lavorar pa e fameje de chealtri, menarme drio anca dopo che i tosatei, menarme drio a vita, sa, no a fa nesuni. Mai dito, magari semo apena sposi, che te vegni magari fin festa e baio, ndemo fora na sera. Mai, mai, mai. Sempre.